Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula siphethe umcimbi ke webafana bafana, nomcimbi kaHugo Broos, nomcimbi ke kaMduduzi Shabalala, nomcimbi ke wabalandeli beqela leKaizer Chiefs. Phambi kokubana ke siqhube phambili masaqale sicacise malunga nendaba ephuma phaa kuHugo Broos, ecacisa ke ngokukhupha kwakhe phaa uMduduzi Shabalala kwiskwadi sakhe esinabadlali abayi-23 sojongana phaa neqela laseZambia ku-friendly match. Uthi ke uHugo Broos isizathu sokubana ke afake inkwenkwanyana ke yeOrlando Pirates uMasindi Nemtejela. Uthi ke uMasindi Nemtejela lo umnikeza ithuba lokubana naye akazibonakalise. Uthi ufuna kamqwalesele phe training into yokubana ngaba na ngenene nangenyani somfana omdala uzawukwazi uyimela na into edibene nebafana bafana. Uthi ufuna ukumjonga into yokubana uzoqhuba njani xa ethe wabizwa phaa kubafana bafana, ngoba uthi ke uyambona phaa ku-Orlando Pirates into yokubana ke isandla umfana omdala uyasixhoma noko uphefuma kakuhle. Uthi yiyo ke loo nto yenze into yokubana ke makakhuphe uMduduzi Shabalala ngoba ebefuna ukunikeza phaa le nkwenkwanyana yeOrlando Pirates ke uMasindi Nemtejela. Ke baphulaphuli ke loo nto leyo ke ayathi ngenancakasana kakuhle kubalandeli ke beqela leKaizer Chiefs ku-social media. Abanintsi besitsho ke besithi ke iKaizer Chiefs mayivele incame kusakhowutsha aboHerman Mkhelele kunye ke noHugo Broos. Angeze kube nabadlali ke abaweze bangene phaa kwibafana bafana. Abanye batsho bathe namntu nenhliziyo embi phaa nguHerman Mkhelele makangajongwa phaa uHugo Broos, ngoba uHugo Broos uva nguHerman Mkhelele. uHugo Broos ke baphulaphuli ke into sakuyigxininisa thina okokuqala ibafana bafana usayiqhuba kakuhle uHugo Broos, siyavuma futhi ke asiphiki into ke lapho, kodwa kuyiqhubeni kwakhe kakuhle kune-questions, izinto azenzayo zinikeza ke imibuzo, awunangabi nayo imibuzo. Umzekelo Brandon Peterson uphefuma kakuhle kakhulu and wonke umuntu ebebuza, nabasasazi ke babebuza phaa ngelaa xesha iKaizer Chiefs bephumelela phaa ngo-4-1 into yokubana ngaba yintoni na mhlawumbi uBrandon Peterson uzawuthi ankqonkqoze phaa uHugo Broos, kodwa kamthatha esikwadini uthatha goalkeeper abaphefuma ngaphantsi phaa kuBrandon Peterson. Ngomnye yenye ke enemibuzo phakathi. Asikangeni kwindima ke kaMduduzi Shabalala, ngoba ke uMduduzi Shabalala bekore ngokwibrace phambi kwelihlo ke likaHugo Broos, wayi-man of the match phambi kwelihlo ke likaHugo Broos. Kodwa xa efuna utesta iplayer yeOrlando Pirates uHugo Broos uthi mavela khuphe phaa uMduduzi Shabalala. Kutheni angakhuphi kwezi kudala siseskwadini, ayeke uMduduzi azibonakalise, ngoba naye usafuna usenzela igama phaa kubafana bafana akakazibonakalisi. Naleyo ke inikeza ii-questions. Ibuye laa nto ke baphulaphula ibhekise kulaa nto ekathethwa phaa nguTeko Modise kwidliwano-ndlebe wenalo, ebuzwa ke kokuhamba kwakhe phaa kwiOrlando Pirates. Watsho ke wathi naye waqala uphuma kubafana bafana mhla waye wathatha ibhatyi waphuma phaa kwiOrlando Pirates, ngoba ke uchairman ke watsho wathi ke uyagqibela ke ukudlala kubafana bafana, yena wayithatha ungathi ke kuyajowukwa kanti ngeza phinda nyathele phaa kwibafana bafana. Into ethetha ukuthi ke banintsi abantu ke abanelizwi phaa kwile abafana bafana, imafias ke zalapha eMzantsi Afrika kufootball zinalo ilizwi phaa kwibafana bafana. Akutsho thina simamela xa kuthethwa phaa ootiko xa bethetha kudliwano-ndlebe, futhi ke nabani na angayikhangela loo interview ikhwela igcwele phaa kwama-social media. uTeko Modise wayibeke yacaca, wathi naye wagqibela ukunyathela kubafana bafana kakuhle mhla waphuma kuOrlando Pirates ngomlomo kwathethwayo phaa yichairman, yathi yagqibela ke ukubizwa phaa kubafana bafana. Zizinto ke ezo ke sizijonge naphaa kuThembi Koslotshe. Thembi Koslotshe naye uthe wanengxaki kakhulu, akaphinda athandwe kubafana bafana. Oko ke wathi waphuma phaa kuOrlando Pirates akaphinde ke abe intandane yabafana bafana. Uyakhumbula ke kakuhle noHugo Broos ubuziwe phaa ngento ke kaThembi Koslotshe, watshona evela iintatheli ke zaba ngazizama ukumkhokhela, zitsho zithi uThembi Koslotshe phaa eMorocco wenze izibuko uphefuma ngeyona ndlela, yintoni na eyenza into yokubana ungamthathi. Futhi ke uThembi Koslotshe naphaa kuClub World Cup wayezibonakalisa into yokubana uyaphila, yintoni na ekwenza into yokubana uThembi Koslotshe ungambiza esikwatini watshona evela ke uHugo Broos ethetha into engavakali
engapheliyo esitsho ke khalazela ke nange-age kodwa umbuzo ke umile akawuphenduli. Na ukhumbula into yokubana ke phaa kuThemba Zwane wayekwayithetha ke into egxekayo, wama ngenyawo umqeqeshi eSundowns onguRhulani Mokwena bakhe bathathana noHugo Broos, waendapha ke uHugo Broos ke emthatha phaa uThemba Zwane, endapha ke mamele into eyithethwa phaa ngumqeqeshi ke weMamelodi Sundowns ngelo xesha uRhulani Mokwena. Ingaba na ufuna nalapho kwezitimu zifana neKaizer Chiefs kume abaqeqeshi nabo bangqale bamface, ngoba ngelinye ixesha uHugo Broos umsebenzi wakhe uyawenza kakuhle kodwa xa ethetha ngezinye iitimu akathethi kakuhle, ngathi ngumntu lo uthunywe uba makathethe ngolo hlobo. Okokuqala angeke uthi iitimu aziphefome ekubeni iKaizer Chiefs uyibone ileqa unumber 1 uleqa unumber 2 and no-goalkeeper wayo ozinikeleyo kule season, kodwa usatsho wena uthi awuboni mntu kuloo timu. Zikhona ke ii-questions ke kwinto eyenziwa nguHugo Broos, kona ke bafana ke isawina, asinomdlelandlala asiphikisi ke kuloo nto, kodwa ke zikhona ke ziphenye esizibonayo phaa kuye ke uHugo Broos, ngoba naku nolotsha kambizi eskwatini kodwa ulotsha uphefoma ngeyona ndlela entle phaa kwelaa lizwe laseMorocco, ebeqhuba ngoThemba Zwane omdala lelele phaa kulotshi, emdlalisa eskwatini engakalimali. uZwane wadebe uZwane ke uyalimala, kuthena ngakwazi umthatha ulotshi ke ayilelo lelo qhaqo lingakanani, una 31 years uba ndibala kakuhle, akakabikho mdala ngolo hlobo uThembi Koslosh uba angangakwazi ukudlala phaa kubafana. Zikhona iiplayers ezindala phaa ngaphezu koThembi Koslosh ezisaqhubelekayo ke ezisadlalayo, qha ke le nto ke ine-questions, inamakhwiniba, inayo into ethande ungaqondakali. Baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, ndifuna nani ke ningene nitsho into yokubana niva njani le nto, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.